Ji xwe ji bo mijarê avê di xeta cebhê de em bêjin em ji milêzê xeta Zirganê dest pê bikin. Ji xwe wek em dizanin xeta Zirganê ji dema dagirkeriya dewleta Tirk ser serê Kaniyê û gundawarê wê em nas dikin li wê derka xeta kehrebê hat qutkirin. Li wê derka em bêjin hewzên avê, bîrên avê nema hatin şixulandin. Ji bo wilo miletê wê de gelekî zehmetî kişand. Me hewl da em hinek çareserî jê re deynin. Ji xwe me li wê derka hanê di muweldê mezin danîn. Ji bo karibe şeş gunda bixedimîne. Ji xwe ana ew muwelde şexal in. Hinek kêmanî li wê de hebûn di milê hewza û siyaneta van xetasa. Me ew jî yanî çareser kir. Karin ana em bêjin her du muweldê ku me danîn şeş gunda dixedîne. Serê 100% nayê vexwarin lê ema ji bo hemû ihtiyacê û pêwîstiyê jiyanî pêk tîne. Em bêjin heta hedekî baş bû yanî. Yanî gorî miletê wê de diaxivê dibê dema berê jî ev av dema ku rojekê du roja di xizana dimîne heta digihe asta vexwarinê. Yanî em dibêjin avek baş e ji destpêkê di li ser vê avê te dî jiyana xwe dikin. Ji xwe ev wek rêyek çareseriyê bû ji bo me. Her wiha me xesisandiye sarîcek ji bo wê xetê. Ji xwe em bêjin sarîcek tenê têrî wê xetê nake lê ema li gorî derfet û imkaniyetê destê şaredariyê ev ana me dikarîbû pêşkêş bikin ji bo miletê xwe. Bi rastî zehmetiyê li wê xetê tê kirin Ruxmî nû sarîcek tenê têrî nake lê ema gelek carî mesela ew xet bin topbaranê de ye. Gelek carî em nikarin xwe bigihînin miletê xwe li wê dirkanê. Yanî car car sarîc dema di rê di nêviyê rê divedigere. Car li wê dira asê dibe di bin topbarana de. Bi rastî ne tenê miletê me li wê dirka zehmetiyê dikişîne em jî wê zehmetiyê dibînin. Yanî gelek carî em bêjin heta di nahiya projeyê xedemî de jî li wê derka zehmetî hebûn. Ji ber aliyatê me mezin yê hin destî tên hedefgirtin. Hinek projeyê me sala borî jî hatin sekinandin ji ber vê yekê. Bi rastî zehmetiyek herî mezin li wê derkehanê. Ji xwe miletê me bi temamî vê zehmetiyê dikişîn. Ji ber qutkirina ava elok ne tenê li xeta cebhê vê zehmetiyê derdixe. Her wiha li Tiltemir û gundewarê wê jî. Îmkanê belediya Tiltemir ne ew îmkanê pir mezin in. Yanî gorî îmkanê xwe tev digere. Xetê cebhê em bêjin ihtiyacê wan bêtirî her kesî heye ji ber ku îro belkî hinek sarîcê medenî jî nikaribin xwe bigihînin wê de. Em wek şaredarî em gerek em xwe bigihînin wê derkehanê bi çi derfetî be. Ji bo wilo yanî bêtirî xwe girîngiya me di van xetana de ye û zehmetiyê me jî ev in. Yanî em karin bêjin meselen ku qutkirina ava elok ew jî zererekî mezin e ji ber Mesela dema ava elok hebe ji dêvla neqlekê em bigihînin van gunda em dikarin sê neqla bigihînin. Ji ber av nêzîk e yanî em dikarin bêjin av di hundirê Tiltemir de ye. Lê ama îro em milet giş dizane yanî ava vexwarinê derdorî Tiltemir yanî nêzîk tune ye. Yanî ji xeta gundê Erbûş em tînin ji xeta Hesekê gundê Umxergan e. Ev yê ku av lê tê vexwarin. Ji bo wilo hinekî zehmetî yanî dûrbûn heye. Yanî em karin bêjin ji gundê Umxergan heta digihê milê xeta cebhê yanî rojek kamil incex neqlekê bigihîne. Ji bo wilo hinekî dûrbûn jî ew zehmetiyê çêdike. Hinek gundê me hene yanî bi rastî ji ber topbarana zêde heta em nikarin derbasî wa gunda bin. Em dikarin wan gunda bînin ser ziman. Her wiha em bêjin gundê Umilkêf e, gundê Tilcim'ayê, gundê Tilkêfçiyê û her wiha hinek gundê dî hene. Bi rastî ji ber topbarana zêde yanî însan dikeve xeteriyê ji bo wilo heta sarîcê me jî nikarin xwe bigihînin wê derka ji ber topbarana zêde. Her êşa ku xeta Zirganê dikişîne ew xetê dî jî dikişînin. Topbaran li wê de jî çêdibe. Lê ema li wê derka hinekî rewşa wan hinekî zehmettir e ji vî milî ji ber hewzê avê em bêjin bîrê avê yê şêrîn lê tune. Tiştê ku lê hene ava yanî em bêjin bi giştî şor in û tehl in. Bîrê ê menzilî hene lê ema nakeve xizmeta giştî civaka wir. Ji bo wilo tenê bi sarîca em li wê derka belav dikin. Lê ema em bêjin sarî jî tenê îhtîyac pêk nîne. Ji ber hûn nas dikin me nih got rewş gelekî zehmet e. Ji ber dûrbûna bîrê ku ava ku tê vexwarin gelekî dûr in. Umxergan û Til Erbûş yanî heta digihên xwe digihînin wan gunda rojek bi wan re derbas dibe. Yanî em bêjin ji dêvla du neqla û sê neqla biwezînin. Roja xwe derbas dikin bi neqlekê. Yanî gorî derfetê ku heye. Meselen car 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 sarîc meselen ji xizmetê derdikevin em bêjin etal çêdibin. Sarîcê me jî em bêjin ne pir in ew sarîcê ku em bêjin. Yanî em bêjin gorî derfetê xwe heta em belav dikin çilo bi heftane bi ew bêtirî heftane bi em gorî rewşa xwe em tev digerin. Yanî em nikarin zelal bikin bê çend roj diyar dibe ji tewzî'ê re. Em dixwazin miletê me yanî agahdar bin û em wek rêveberî em hazir in ji gilî û gazinê wan kişîr ku em godar bikin û em li ser jî bisekinin. Car car miletê me dema tên vê derkanê muwafeqa bîra divin jî em jî dibêjin, em dibêjin ne tenê ji te re, ji te re û cîranê te re. Ji ber îro Bîrek bê kolan gerek îhtiyacê wê ew cîran giştik îhtiyacê xwe tê dibîn. Ji ber rewşekî zehmet derbas dibe. Ku em îro giştik li kêlekî hevdu nesekinin em nikarin vê rewşa zehmet derbas bikin. Ji bo wilo banga me ji miletê me gişî re em dibêjin heta lew av tehl be, heta lew av şor be wê avê wilo cîna em dibînin gelekî hedir çêdibe. Ew hedre hanê te'del bunya tehtî dike ji mensûbê avê, ew mensûbê avê ziha dibe. Lê vê derka hanê yanî demek derbas be ew av jî namîne. Ê em dibêjin ji miletê xwe re erê av tehl û şor e lê ema bi baldarî wê xerc bikin û karibin alîkar bin derdorî xwe re jî wê gelekî baş bê. Rojnî zehmet derbas dibin gerek em bi hev dûr derbas bikin. Elok, xeta elok ku av îhtiyacê avê Veger wek berê ji xwe çareserî dûr de yanî em bêjin mentiqe derdorî me giş em wek beledî yanî heta me kesnî em bêjin kesnî li ser van tişta disekine kesê biyolojî ê go ser dîrasatê avê disekine ê go mensûbê avê dizane ê go nas dike av li kwî de şêrîn heye kwî de şêrîn tune. Kesnî pispor me di vî tiştî derxistin bi rastî derdorî me giş ava şêrîn tune û mensûbê avê gelekî hindik e di miyahê cewfî de yanî ava derdorî me giş ava şor û tehl e yanî em bêjin riya çareseriyê tenê go ava elok ji sîlahê dextê derkeve. Dewleta dagirker ya go îro dike wek sîlahekî himberî me û himberî miletê me dişuxilîne. Ji bo karebê xeta Zirganî Çend sal karebe lê tune bû. Ji salê çûnî meha heftadê 2022 me dest bi karebê kir, siyaneta karebê. Me 35 gund newirandin. Çend gund mane, şeş gund mane. Ew jî benda xiradan, kablatan gijmar werin em ê wan xelas kin. Her tim jî sebeba muşkila karebê jî Sekinandina wê karê me disekin ku jî ji ber qesfa Tirkiyê li serasera hidûd lê dixîne, li gunda dixîne, karebê qut dikin. Yanî çend car çê dikin jî xera dikin. Û ji bo gundê Mcêbira jî me dest pê kiriye. Me hinek gund newirandine, nêvî mayê ew jî çe hinek xirad mewad ji me re werin em ew jî bînin em jî tînin em xelas kin wê we jî binewirînin ew me 700 mitro newirandiye yanî kêmek mayê û hinek pirsgirêk jî ji me re derdikevin ji ber karê me disekine ji ber qesfa Tirkî û ji ber Muatela tensîqa Rûsa ew jî bi me re texîr dikin yanî karê me disekinînin çend roja dihêlin dihêlin rojekê dispêrin rojekê û hinek pirsgirêkê din ê jî ji ber etalê seyara hene hefare ne seley yanî hinek meşakil pirsgirêk ji me re derdikevin ev kişê ser xeta zirganê ne. Xetê dinê çawa ne? Xetê dinê baş in, ê dûrî hudûd in xetê wan, tiştek pê nayê. Etalê ferdî ne, etalê muşkilê besît in yanî. Ema a herî esas xeta zirganê. Û em jî mihawele dikin ino em ev gundê mayî kişî xelas kin û înşallah çi pirsgirêk derkevin em ê kişî xelas kin, em milet kişî bi karebe bikin û em li ber Ti qesfê nasekin û em bende jî namîn em ê hel bikin. Milet jî yanî hinek tişta di ber çav re derbas kin bi me û em jî dihawilînin û em zanin hûn jî acizîya dikin yanî gelek karê we sekinîne em jî ber xwe didin û hûn jî alî me bikin û em vê kare bê ava bikin û em heya ji me bê mê bikin. Em jî heya karibin em dikin. Hinek tişt hen yanî merselên giran jî hene ji me mestir in mere nikar gava xwe pêş bavêje. Yanî tensîq heye, qesf heye. Em jî dixwazin hûn van tişta di ber çav re derbas bikin. عندنا ثلاث خطوط جبهة بتل تمر في عندنا خط حلب يتكون من 10 قرى في عندنا خط رأس العين يتكون من ست قرى وفي عندنا خط زرقان يتكون من 14 قرية. احنا هنا كلجنة تعمدنا توزيع مادة مازوت التدفئة لقرى خط الجبهة ببداية الأمر لأنه كانت خطنا على طول يتعرض للهجمات المرتزق التركي فأيام كان صارتنا هي توزع كمان أكلوا قذائف ورغم هذا وصلنا المادة للعائلات استفادت كل عائلة 300 لتر بسعر 350 ليرة يعني أي كل دفتر عائلة حصل على المادة بسعر 105000 واصل للكومين تستفيد منه العائلة. المادة هي قليلة من المصدر لأنه الهجمات الأخيرة للمحتل التركي ضرب البنية التحتية أثر على نقص المادة بشكل مباشر أثر على نقص المادة. والله حاليا أزمة أم عم نتدارك الأمور هاي بقدر الإمكان بجهودنا الإدارة وهذا عم قدر الإمكان عم نحاول نوصل المادة للمواطن رغم الصعوبات الكثيرة جاي نلاقيها من نتيجة قصف المحتل التركي للبنية التحتية وقطع شبكات الكهرباء بيار مصافي. أما يعني نقدر نقول عملنا بالنسبة للوضع اللي احنا فيه عملنا ممتاز. Pirsgirêk ji bo nan e meselen em wek firna Til Temir 91 gundê me hene. Meselen du firne di bajarê Til Temir de hene. Bajarê firnak jê dide gunda û yek jê dide bajêr. Meselen bajêr kamil textiye dike û yek jê jî dide gunda kamil textiye dike. 91 gund in ji barî wê kêmasiyê me nan derkevin. Ji ber ku gund gelekî pir in û kêmasî jî di ku de heye di aliyê arvan de heye. Meselen arvan kêm tê ji ber wilo heme her derê naxetîne. Ji bo gazinê xeta cephê ji hêla nan de. Rast e nan gelekî nagê wan heftiyê di cara digê wan lê belê em ê hewl gel hewl bidin ku em her ro nan bigihînin wan lê di vê dera de arvanê me têrê nakê ye em ê em bi meclisê re û hawirdorê wê jî em nîqaş dikin ji ber ku kêmasiyê me di hêla arvan de ye em ê hewl bidin ku em vê mişkilê çareser bikin û nan her ro bigihînin xeta cebhê.